bitches back to their hole. Yellow arms hung around the fire. They like the massive cup. I think that shan't grow old. Get the bitches back to their hole. Yellow arms hung around the fire. Salut, c'est Botibol. On a sorti un disque il y a un mois qui s'appelle La Fièvre Golby. On l'a enregistré il y a un an au Pays Basque avec mes amis. On était 4 dans la montagne. Voilà, et c'était un peu un retour aux sources. Et je pense que ça peut se ressentir à l'écoute du disque pour vous aussi. Je vais vous en jouer un petit bout. Voilà. Up above, your neighbor's barking. There's one of the last bats flying. Need hands desperately. A mud that keep your friend muddy. Et puis si vous voulez en entendre plus, on sera à l'iBot vendredi pour fêter la naissance de ce disque. On sera accompagné d'amis comme Météorites, Le Roi des Loups et François Atlas DJ7. Voilà, venez nombreux.